Sakramencki kac. No toż mamy już przecach 10 lat tego trzeciego tysiąclecia XXI wieka i kaca. Takie kiedyś na poczną moje bojcynie. Dzisiaj mi się to wspomina, a to ino bez cóż, co teroski listopad po tym całkiem bożole jest też teroskim miesiącem czyżbości? Bo to i Adwent chnet, a i gody dopiero za 1,5 miesiąca. No ale wszystkie miarkują, co najgorzej jest ze tym ostatnim, ze tym kacmiamrem. Chociaż nie całkiem. Nie tak blank, bo jak nasz kryflo mi bez internet taki jeden kamrat ze Świętochlowic, to nie miał kaca, nie wie co to jankor. Kej kufa drewniano, a na ślepia harbą. Kej koty tąpią raciami o blachy, a dziamble w szlakcojk walą i dziurawią dachy. Suchość we człowieku od gęby do duszy i bolą cię pazury i kudły i uszy. Nie pogębzisz, nie legniesz, a najgorzej siedzieć, co chwilka ci się klepnie przed wczorajszym śledziem. Można sobie takie, co kaca nie mieli. No ale coż oni w życiu czuli, coż oni wiedzieli? Nasz dawniejszy wikary ze Józefki to by ci pewnikiem powiedział, że na kaca to najlepszy, blank nie słypać gorzoły, no ale widział w to chopa ze pnioków, który by nie miał rod gorzołecki. Ja nie znam takiego żadnego. Chyba, i że Bercik od Majzliny, który już nie mole berek, a nerki smycy we bojtlu plastikowym koleżyci. I no coś z niego za chłop, to stare galoty, a nie chłop, prawda? We wszystkich cajtunkach cienkiem bez sołki rok szczyflają, co można robić, co by nie mieć, jak to śpiewał gołas, tu pod białych mew. Dać potrzatemu swojemu organizmowi, jakiejś ich szczyflał Dziennik Zachodni, to, co ty zebrał ten alkohol. Mnie to tam nic nie zebrał, a dobro launa, do mi ta dobrolauna, byłek wizgierny miałek ci od aże 100 pieronów uciechy i tużek jest z nimi zgodliwy. Nie pić mleka, przeca nos chopów już dawno od cycka odstawili, chyba że od taki jakiś freli, ze tej, wiecie, tej taki, no ja wiem, agencji towarzyskiej, ale to jest co blank co innego. Chyba, i że ktoś też wypokopi, że moto być richtig maślonka, bo do młodym liku, albo jeszcze lepszy kiszka. Można to jeszcze harynek, albo dobre piwo z jajcem. Na ostatek omszlak z młodych cycków, nalejną oddziałów, które ci mają najwyżej 20 lat i żrecie opy do tego jeszcze blankwodo wyglądają. To wszystko insze, to są berdyje i jakieś medykamenty od goroli. Ślązok, nasz chłop to wie. Na kaca jest ino klin. Przeca nic tak nie leczy ani apap, ani aspiryna, ani alkaprim, ani te wszystkie insze moderne pile, ino dobry zimny sznaps i szopa piwa do tego. Tu można będzie ostudaj. Nie wtore to nie skorzy mają kaca, wiecie, takiego spiralnego. Nie wiecie, co to jest, nie? To jest tak. Jeśli wy, hopy, macie kaca, a ten wasz kac też ma kaca jeszcze i nie skorzy ten kac tego waszego kaca, też ci ma kaca, to ci jest naisto kac spiralny. I muszę ja wam sam powiedzieć, że po geburstaku mojej Elzy i można też by tam ją jutro tam za poradni po moim, to już mam zawdy, a że 3 spirale. Dalszy to bez szpasu, a że wytrzyźbieja. Wspominał Eugen z Pnioków.